Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias hnub no yog ib hnub zoo rau nej thiab. Txawm li cas los nej tuaj txog rau ntawm no lawm, thov nej ho pab subscribe, like, share thiab comment rau kuv tshooj no thiab. Tsis tas li ntawd los tom qab nej subscribe tas, thov nej pab nyem lub tswb, thaum twg kuv tso ib zaj tshiab nej thiaj li paub thiab nej thiaj li pom. Tsis tas li ntawd, nws leej twg ho muaj ib txoj nej xav kom kuv hais, tsis yog hais dab neeg lossis tham ntsiab lus topic, thov nej sau ntawv rau ntawm kuv tus email kauyimkale@gmail.com. Ua tsaug ntau ntau, thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Nyob rau lub neej no, kuv txawm ua npaum li cas los yeej tsis txaus nws yees, hlub nws npaum li cas los nws tsis pom, chawj nws npaum li cas los nws tsis paub. Maiv Muas yog ib tug poj niam siab phem, khav theeb hais tias nws muaj txoj kev zoo nkauj. Nws hais rau kuv hais tias, no Laj Xeeb, cov poj niam zoo li kuv mas kuv yeej hais ncaj rau koj na, koj tso plhuav ces txiv neej sib huas hnyev xwb, rau qhov tias kuv zoo nkauj. Koj twb paub tias thaum kuv tseem yog hluas nkauj na, koj tuaj mus txeeb kuv ntawm kuv cov hluas nraug. Mas xyov yog koj hmoov dab tsi koj txeeb txeeb koj thiaj li txeeb tau kuv. Mas koj tau kuv lawm mas kuv cov hluas nraug mas quaj qaws. Koj puas paub tias tom qab kuv twb yuav tau koj na, mas kuv mus tom tej mas lawv ntsia ntsia kuv mas muaj tej tug mas ua kua muag teev yees rau kuv xwb. Sim neej no nws yog yus tus poj niam na, es nws twb tsis paub hais tias tsam tub qaug yus, tsam yus tu siab. Nws yeej loj xav kem tshuab hais tej niag lus no rau yus. Kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, Maiv Muas, sim neej no koj yog ib tug poj niam siab phem tshaj plaws thiab koj thiaj tsis paub ntshai koj tus txiv. Ntshe yeej vim yog kuv muab koj hlub dhau, yog kawg koj yeej hais yog. Thaum koj tseem yog hluas nkauj ces peb sawv daws yeej tuaj mus sib txeeb koj kawg cuag li dev sib huas quav xwb los mas, vim koj yeej yog ib tug neeg zoo nkauj. Tab sis thaum ntawd los kuv yeej hais ncaj rau koj na, yog tias koj tsis nyiam kuv, koj tsis hlub kuv, kuv yeej tsis txeeb koj npaum li ntawd thiab. Yeej vim yog koj yeej nyiam nyiam kuv thiab koj yeej ua zaj ua ntxees rau kuv es kuv thiaj li tuaj mus txeeb koj. Kuv xav tias kuv twb txeeb tawg npaum li ntawd, nyaj kuv yuav tau koj, koj yuav hlub kuv. Tab sis zoo nkaus li kuv yuav koj los es kuv los ua koj tus qhev xwb. Ib txoj hauj lwm los koj yeej tsis ua, tawm rooj plaws mas koj plhws ntshis pob tw. Koj nyob hauv tsev no mas koj muab cov iav no saib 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 ceb muag tag. Kuv los txog ntua tsev mas koj tab hais rau kuv hais tias koj zoo zoo nkauj li. Coob leej ntau tus txiv neej mas tseem ntshaw ntshaw koj. Koj los nrog kuv nyob koj tsis los ua ib tug niam tsev, xyov koj los ua koj dab tsi xwb. Kuv tu siab tshaj plaws kuv yuav tau koj, kuv yeej tsis tau koj ib pluag tshais noj, tsuas pom kuv ua rau koj noj. Thaum twg kuv ib nyuag hais txhaum mas koj nrov thawv zoo nkaus tus maum tsov xwb. Kuv xav tias koj khav theeb tag npaum li ko na, ib hnub twg yog tias tsis muaj kuv lawm, koj yeej mus tsis txog twg thiab. Niaj hnub nim no koj los mus tau kuv es kuv khwv tau nyiaj tau txiaj rau koj, koj nyob dawb xwb, pw txaus txaus pw tsaug tsaug zog. Kuv twb mus hauj lwm ib tsam kuv hu los rau koj, koj twb tsis tau sawv. Nws pheej khav khav nws ces kuv txawm hais no rau nws. Thaum no nws txawm teb loo kuv ces nws txawm tias, Laj Xeeb os Laj Xeeb, sim neej no koj mas muaj hmoo tshaj plaws. Ua li hais tas los hais dua, cov hluas nraug tsis tau kuv mas lawv khuv xim kuv mus tag ib sim neej. No koj txawm tau tus poj niam txawj txawj ntse ntse txawj txawj ua noj ua haus los twb tsis zoo nkauj, tawm rooj plaws teb chaws yeej tsis qhuas. Nws yog ib tug tib neeg uas nws yeej tsis paub txog nws tus kheej li. Nws tsuas khav tias nws haib npaum ub npaum no xwb. Yog li no, vim yog nws nkees nkees thiab nws khem txog nws tus kheej xwb, ces kuv thiaj li kav liam thiaj cia nws yug me tub me nyuam nws nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Tom qab no wb sib yuav tau 15 xyoos ces wb txawm yug tau plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Ces tej me nyuam ces koj mus hauj lwm ib hnub los txog mas xyov nws ua nws dab tsi li lus. Cov me nyuam mas nyob rau nraum zoov mas kov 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 av. Wb lub tsev ntawd ces muaj ib lub niag school nyob ze rau ntawd thiab ces lawv muaj lub niag playground. Mas cov niag me nyuam mus kov cov niag xiam thiab cov niag av mas koj los txog mas ceb muag zees xwb. Yus hais rau nws tias, Maiv Muam, ua cas koj tsis saib me nyuam, me nyuam yuav mus kov av khib dwb tag npaum? Mas nws tias, Yog, koj txiv, koj cov niag me nyuam kav tom no yeej khib dwb os. Lawv yoog kiag koj lawv thiaj zoo li no, kuv li thaum kuv me kuv yeej tsis khib dwb. Mas ib qho qho nws hais lus mas nws hais kom yus ya plho puag saum ru tsev ho nws yog tus yeej kiag tag mus lub neej xwb. Kuv txawm chim chim kawg ces kuv txawm ua tau ib tug niag txiv neej uas kuv ntsoos ntsoos tawm rooj plaws mas kuv twb tsis xav hais lus. Ua neej nyob yog tias koj tau ib tug txij nkawm es luag tsis fwm yus thiab, luag khav tias luag zoo nkauj luag npaum ub npaum no, mas txhua txhua zaus mas luag yeej tias, no, kuv hais li no rau koj na Laj Xeeb na, peb cov zoo zoo nkauj no mas khiav kiag xwb ces txiv neej sib hua hnyev. Kab hais tias ntshe yus tej qub laus nraug los lawv paub tias yus nrauj txiv ces lawv yeej tseem khuv khuv xim yus kawg li. Mas kuv tsis tau txhawj dab tsi li na. Qhov kuv txhawj ces kuv txhawj koj xwb, tsam tsis muaj kuv lawm ces koj mus nrhiav tsis tau ib tug poj niam zoo li kuv. Nws khav khav theeb li ntawd ces kuv chim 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 siab ces kuv txawm hais rau kuv ib tug txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, kuv noog nej na, nej tej poj niam nej sib yuav los laus li no lawv puas tau thuam nej, lawv puas tau cem nej? Kuv muab saib niam ntxawm lawv twb zoo nkauj kawg thiab es lawv los ua neej nrog nej lawv puas tham txog lawv tej qub hluas nraug? Ces txiv ntxawm txawm tias, tub lais, peb tej poj niam mas koj twb paub ntsoov hais tias yav nram ntej na koj mus tham mas nws muab hluas nraug coob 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 mas koj noog nws hais tias koj niam, koj niag hluas nraug thaum ub thaum i nyob rau qhov twg lawm na, cia los tuag mas nws tias, o, koj hais dab tsi ko, kuv tsis nkag siab koj a. Kuv tsis tau muaj ib tug hluas nraug li a. Kuv tus hluas nraug ces yog koj, ces kuv twb yuav koj ces tas li ntawd. Koj twb paub ntsees hais tias nws muaj lawm nws twb tsis kam lees, mas lawv tsis qhia koj li. Tshwj tsis yog koj muab lawv lub kauj tsaim ntawd qos kiag los sis muab qhib kiag mas lawv thiaj li hais lus xwb. Ces kuv tias, txiv ntxawm, yog li no kuv xav noog koj ib qho na, ua cas nej tus nyab na, kuv tus poj niam Maiv Muas no mas, nws niaj hnub los khav theeb hais tias nws yog neeg zoo nkauj mas dhau kiag ntawm yus mas txiv neej sib hua hnyev xwb no. Zoo nkaus li nws xav hais tias zoo li yus no na, es tsis muaj hnub yuav tso nws los yog li cas na? Koj sim qhia rau kuv soj, nej cov ua txiv nej noj ntau diav mov, yog vim li cas yus tus poj niam pheej hais li ntawd rau yus? Ces txiv ntxawm txawm tias, o, tub na, ib tug poj niam tsheej haj tiag yog yus muaj txij muaj nkawm lawm, mas tej lus no twb tsis tsim nyog nws tham lawm. Yog tias nws twb muaj txiv lawm nws pheej tseem tham tej lus no ces tub os, xyov lub neej puas yuav kawg na. Ho poj niam zoo li no ces tsis ntev ces yuav mus tham hluas nraug tiag, vim nws ntsia yus qaij qaij thiab nws twb saib tsis taus yus, nws twb muab yus lub taub hau no tsuj nthi rau hauv pem teb es nws thiaj hais tau tej lus ntawd. Es nyab niam hais tej lus no rau koj los? Kuv tias, hais hos. Nws yeej hais rau kuv ua hnub ua hmo tias dhau plaws ntawm kuv ces txiv neej sib hua hnyev xwb no tiag vim nws txoj kev zoo nkauj. Txiv ntxawm tias, yog tias nws hais npaum li no mas ntshe nws yeej tsis khuv xim koj, tab sis txawm li cas los xij peem no, txawm zoo nkauj npaum li cas los tsuas yog thaum yus tseem yog hluas nkauj xwb os. Yog tias yus nrauj txiv lawm ces luag tej xaiv tus cwj pwm xwb. Zoo nkauj npaum li cas los noj tsis tsau os tub, yeej txawj laus txawj phem mus. Es kav liam ua siab loj, yuav tau thib npais rau nws tias, o, kuv yog koj tus txiv mas tej lus tsis xoom khuam hais koj txhob hais rau kuv. Koj hais li no mas zoo nkaus li hnyav hnyav kuv siab thiab zoo nkaus koj saib tsis taus kuv. Qee lub sij hawm noj tsis tau yuav tuag hais tsis tau yuav swb ces yuav tau hais kiag rau. Hais rau nws yog hais tias nws tsis yuav yus los poj niam muaj coob muaj ntau mas mus nrhiav dua tshiab xwb tiag. O, kuv tus txiv ntxawm txawm hais li ntawd ces muaj ib hnub wb nyob hauv tsev ces nws pheej rov qab khav nws tus kheej dua ces npau kuv taws ces kuv txawm hais kiag rau nws tias, Maiv Muas, kuv hais no rau koj na, ua cas koj saib tsis taus kuv li na? Ib tug poj niam muaj txiv li koj ko na, es cas koj yuav mus khav theeb koj tus kheej tag npaum na? Kuv xav tias peb ua neeg nyob no, koj txoj kev zoo nkauj, koj lub cev ntaj ntsug zoo ko yuav tsis kav koj mus tag ib sim neej. Es koj txhob hais lus tsw tsw kuv os. Koj mas koj hais tias dhau kiag ntawm kuv mas txiv neej sib hua hnyev, mas ntsia mus mas kuv tsis tau tuag txheem pa ntsia koj. Yog hais tias koj yuav nrog kuv ua lub neej no kom txog qhov kawg ces nyaj kuv yuav tsis pom hnub ntawd. Tab sis muab piv li tias ib hnub twg koj txiav txim siab tawm hauv kuv lub neej mus na, kuv mam li ntsia seb txiv neej puas sib hua hnyev koj. Ces nws tias, Peb li mas hua xwb, tsis tas koj yuav ntsia li os, tsis khawv kuam los yeej pom dab, hua xwb xwb lawm. Yus tej ntawm no ua cas lawv thiaj tsis hua na? Yus zoo nkauj tag npaum no tawm tom tej txiv neej ntsia ntsoov yus qhov muag pliaj liab vog xwb. Koj puas paub tias cov niag txiv neej ntsia ntsia yus ntawd mas twb xav kom koj tuag kiag na, kom koj tuag kiag ces cov ntawd twb tuaj tham kuv los ho. Koj paub tsawg, koj twb tsis nrog kuv tas li. Kuv li kuv yeej paub tias kuv haib a. Nws haj yam muaj plhu ces kuv tias, Ua li mas Maiv Muas, koj haib haib ces no koj yuav ua cas koj ua koj. Yog li ntawd, yus niam tseg nws nyob, yus niam hlub nws plhws ntshis hais tias yus tus me poj niam zoo zoo nkauj uas cia nws nyob tu me tub me nyuam. Ces nws txawm ua lub neej nrog kuv nyob tau 23 24 xyoos, nws yeej tsis ua ib txoj hauj lwm li os. Ces nws hais lus caij tsuj kuv, nws saib tsis taus kuv li lauj. Ces thaum no ces me nyuam loj tag lawm ces wb txawm sib ceg sib ceg sib ceg na. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv hlub koj dhau lawm, koj nyob dawb xwb koj yuav tau mus hauj lwm, me nyuam twb loj tas tsis muaj me nyuam rau koj zov lawm ces kav tsij mus nrog kuv khwv ntag, siv nyiaj txiag loj tag npaum li ko. Es yog hais tias koj hais lus saib taus kuv es koj paub tias kuv yog koj tus txiv no ces kuv kuj tsis yuam koj mus. Tiam sis lub qhov ncauj heev npaum ko tes taw yuav tsum heev npaum ntawd thiab. Thaum no nws thiaj li mus ua kiag ib txoj hauj lwm. Cov neeg siab phem mas yeej siab phem os. Nws txawm mus ua hauj lwm ces thaum ntawd ces muaj ib tug txiv neej, ces tus txiv neej no yog Hmoob Yaj os. Ces thaum ntawd no na, nws kam muaj ob tug poj niam diam, nws muaj niam loj thiab niam yau. Tab sis ib txwm mas nws niag liam liam, nws muaj poj niam ob peb tug li ntawd los nws ua hluas nraug ces kuv niag poj niam Maiv Muas no mus ua hauj lwm ces niag thaub nws tuaj ua hauj lwm tib lub company thiab ces ob niag txawm cia li nyiag sib tham lauj. Ces nws tham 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 niag thaub ntawd ces ua cas nyob nyob na, ces nws txawm cia li qaug qaug me nyuam. Ces nws txawm hais rau kuv tias, no, kuv tsis paub tias xyov yog cas rau kuv lawm. Kuv twb plan hais tias tsis pub muaj me nyuam no wb twb caiv caiv tab sis ntshe yog kuv muaj me nyuam los koj txiv. Ces thaum ntawd kuv yeej ceeb tas thiab rau qhov tias wb yeej caiv na. Poj niam lub cev ntab ntsug mas yus yog nws tus txiv ces yus yeej paub tias lub sij hawm twg nws yuav muaj me nyuam ces wb yeej hais tias yug me nyuam twb loj tag lawm ces tsis pub yug lawm. Ces nws txawm hais li no rau kuv ces kuv thiaj li teb rau nws tias, es kuv los kuv twb caiv koj twb caiv ne ua cas ho muaj tau me nyuam. Ces nws txawm teb kuv tias, xyov, thaum yuav muaj ces cia li muaj xwb, yog tias zoo no ces no, yog tias koj kam no ces wb mus muab tus nyuam no kaus tawm. Ces thaum ntawd kuv yeej xav tias kav liam twb muaj lawm ces xij peem, txoj kev kaus me nyuam no los tau los muab kaus tsam tus me nyuam no ho yog ib tug zoo ces txawm wb laus zog los cia yug no mas. Ces kuv txawm tsis kam ces kuv txawm teb nws tias, kav liam koj niam, tsis txhob kaus os, tsam ib pliag ces ua mob ua ntsaj rau koj thiab. Yog tias no wb twb caiv caiv ho cia li muaj lawm los koj ho muab xav tias tej zaum yog wb hmoov ces xij peem es cia li yug. Ces nws twb tias aws no, tab sis mas ntshe nws xav hais tias tsam tsis yog kuv tus los xyov yog nws xav nws li cas na, vim nws deev hluas nraug li ntawd ces ua cas nyob nyob muaj ib zaug ces wb txawm pw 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 ces twb txog ib tag hmo ces ntshe nws npau suav na, ces nws txawm tuav nkaus nws tus hluas nraug Hmoob Yaj ntawm lub npe na. Ces nws txawm hais tias, no, kuv hais rau koj tias txawm li cas los kuv yuav muab tus nyuam no kaus na, tsam ib pliag ces kuv tsis paub tias xyov yog kuv tus txiv tus los koj tus, nyuaj nyuaj siab li os. Nws pheej hais lus dab ntub li ntawd na. Ces kuv yeej hnov kiag nws hais os, tab sis nws tsaug tsaug zog nws hais li ntawd na, ntshe nws ua npau suav na. Ces kuv txawm xav tias ua cas nws twb muaj me nyuam thiab es nws hais li ntawd ne. Ces nws rov qab hais dua ib lwm ntxiv, kuv thiaj muab nws diaj diaj ces nws tsim dheev dab ntub los ces kuv txawm nug nws tias, Maiv Muas, es koj hais li ntawd es tus txiv neej no es koj tuav kiag nws lub npe, nws yog leej twg na? Thaum ntawd nws ib ce tshee tag ces nws txawm tias, o, npau suav xwb os. Kuv tias, yog npau suav mas, tab sis koj twb tuav nws lub npe ne, es ua cas koj hais txog plab me nyuam na? Ces nws tias, es koj txiv, kuv hais li cas na? Kuv thiaj li piav rau nws tag ces nws tias, a, kuv tsis paub a, ntshe npau suav xwb. Ces kuv txawm xoom xais na, vim tias nws hais kiag lub npe ces kuv thiaj li mam li pib xwj mus xwj los ces ua cas tom lub company tod muaj ib tug txiv neej lub npe hu li ntawd ces thaum no kuv thiaj li mam noog tus ub tus no ces kuv mam noog cov niag poj niam ua hauj lwm rau lub company ntawd ces muaj ib tug niam tsev thiaj qhia rau kuv ne, nws thiaj qhia rau kuv hais tias, ua yog, peb tsis xav hais rau koj xwb os. Koj tus poj niam thiab tus txiv neej Hmoob Yaj ntawd ces txog caij noj su peb noj 45 nas this ces ob tug yeej tawm plaws nraum zoov caij tsheb mus ib chim mam los xwb. Sawv daws mas niam ntshai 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 hais tias tsam koj hnov, mas niam nrog npog tas lawv ntshai plaub ntshai ntug. Ces Thaum no kuv xwj tau ces kuv thiaj li tuav nkaus kuv tus poj niam ces kuv thiaj tias, puas yog koj ua siab phem rau kuv? Koj plab nyuam koj ntshe tsis kuv tus as, ntshe ntuj npam es koj thiaj li ua npau suav es koj thiaj hais lus yuam kev. Ces kuv thiaj li piav ub piav no tag ces kuv hais tias kuv twb paub lawm kom nws cia li lees. Thaum no nws thiaj li lees hais tias yog kawg, nws yeej tau tham tus txiv neej Hmoob Yaj ntawd, es nws xav muab plab nyuam coj mus kaus rau qhov tias nws tsis paub tias xyov yog kuv tus los tus txiv neej ntawd. Ces kuv chim chim siab na, lub sij hawm no ces kuv yeej txiav kiag tau txim siab hais tias kuv tsis yuav nws lawm no. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, o, koj txoj kev npau suav ces koj yeej ib txwm xav xav rov qab mus ua hluas nkauj, koj yeej khav khav tias koj zoo zoo ces hnub no ces yog ib txoj hau kev rau koj na. Kuv tsis yuav koj lawm, koj txawm zoo nkauj npaum li cas los poj niam hauv ntiaj teb yeej tsis yog tag rau koj lawm. Es wb cia li sib nrauj sib tso, kuv tsis yuav ib tug poj niam liam zoo li koj ko, ua rau kuv puas npe poob ntsej muag. Ces thaum no ces nws yeej zoo siab hlo mas, vim tias lawv muaj hluas nraug lawm ces lawv yeej tsis quav ntsej yus ne, ces nws txawm tias nws cia li pe kuv na, nws cia li pe kuv ces kuv tsis to taub li os. Ces kuv txawm nug nws tias, koj pe kuv ua dab tsi na? Nws tias, thov lauj, kuv yuam kev lawm ces cia kuv mus lauj, hnub no yog tias koj tso cai ces kuv yuav tawm mus lauj, vim lub neej no ua nrog koj los tau 20 tawm xyoo no, lub neej twb mus tsis txog twg, es tshav kuv ntuj twg ces cia kuv mus, koj tsis txhob foom kuv na. Ces kuv tias txhob pe pe kuv, koj txoj kev txhaum no koj yeej ua los ntev lawm, ib txwm koj yeej tsis hlub kuv ces koj mus koj. Es thov kom tom ntej no koj mus nrhiav tau ib tug tib neeg hlub hlub koj es txhob zoo li kuv nawb. Hais li ntawd tag ces kuv txawm cia li muab nws nrauj mus lawm. Ua cas kuv niam xav tias ntshe nws tham tham Hmoob tus txiv ntawd es kuv muab nws nrauj es ntshe Hmoob tus txiv yuav tuaj yuav nws. Npam tiag tiag thiab siab phem ces zoo li no ntag lauj. Tom qab kuv muab nws nrauj tas ces ua txawm hnov hais tias no nws muab plab niag me nyuam ntawd kaus lawm thiab no. Ces nws niag hluas nraug uas yog Hmoob tus txiv muab niam hlob niam yau ntawd, ob niag niam txawm muab nws tsaum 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 ces tsis pub nws txav ti. Kuv tus niag poj niam Maiv Muas li ces o, niag thaub no txawm tsis tuaj tham Maiv Muas lawm lauj. Ces Maiv Muas mas ua tib tug vwm loj vwm leg ces Maiv Muas cia li yuav mus thawj niag thaub ntawd xwb ntag. Ces ob niag niam yeej hais kiag rau Maiv Muas tias, koj tseem los thawj wb tus txiv na, koj lub qhov muag dig lawm los cas? Koj puas paub hais tias wb yog nws ob tug poj niam wb nyob rau ntawm no na, es koj tseem yuav los ua tus niam peb li cas? Txiv neej tag li los cas? Ua cas koj tsis mus tham tej tug tsis muaj txij muaj nkawm? Koj tus txiv thiaj ib tug neeg zoo zoo ne, ua cas koj tsis yuav nws, koj tseem khiav los ua poj nrauj li ko, koj tseem yuav los mus rhuav peb tej neej thiab? Yog tias koj tseem los thawj wb thiab ces hu kiag phaum lis rau koj. Koj muaj taw los tsuj ces koj tsis muaj taw rov na. Ob niag niam txawm muab nws tsaws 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 ces nws tsis muaj plhus ces nws nco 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 niag thaub ntawd mas nws tsav tsheb mus rau tom lub tsev mas nws tos thaum twg yog tias niag thaub ntawd tawm plaws mas nws nyem ke kiag mas nws yuav mus nrog niag thaub ntawd tham, tab sis ob niag poj niam zov nruj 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 ces thaum twg yog hais tias nkawd pom kiag nws lub tsheb ces nkawd yeej tawm plaws tuaj muab nws cem no na. Ces lawv yeej ua rog ua dev sib cav sib ceg tau ib ntus ces nws thiaj li tseg tau niag thaub no ces nws thiaj ua ib siab los mus nyob. Nws yeej khav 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 hais tias tsis muaj kuv ces ntshe nws yuav npaum ub npaum no lauj. Ces ua cas tom qab nws ua li ntawd tag ces cov niag tib neeg nyob hauv zej hauv zos no tus ub tus no los muab nws cav cuag cai hais tias ua cas es muaj tus txiv zoo zoo es lub ntsej lub muag twb zoo nkauj thiab cas tsis yuav tus txiv es ua ua lub neej tawg tag, ho los mus tham ib tug niag txiv neej muaj ob niag poj niam tam sim no ces luag tsis kam yuav yus mas luag ntshai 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 yus cuag li ntshai dab. Ces ua li hais thaum nrog kuv nyob ces yeej tsis ua hauj lwm ne, nyuam qhuav mus ua kiag ces ho tham hluas nraug ces lub neej tawg no xwb ces nws niag zog tag tag thiab lauj. Ces nws txawm puas siab puas ntsws tas ces nws tsis mus ua nws txoj hauj lwm. Ces nws them tsis tshua tau nqi tsev li lauj, them ib lub hlis tsis pom ib lub hlis qab li. Ces nyob nyob muaj ib lub hlis ces nws twb ncua tau ob lub hlis tsis them. Tswv tsev txawm sau tau ib daim niag ntawv tuaj tiv rau ntawm lub qhov rooj tias, yog tias koj tsis them lub hli no ces peb muab koj ncaws tawm, yog koj tsis mus ces peb hu police tuaj muab koj tshem muab koj ntsaig xwb. Ces thaum no kuv tus tub hlob ces no nws kuj tsis tau yuav nyab os, tab sis nws yeej mus nyob nws lawm thiab, ces nws yeej muaj hauj lwm ua. Thaum no ces vim yog tias Maiv Muas yeej muaj ntsis tub nkeeg thiab ces ntshe lawv niag txiv muab nws pov tseg thoob khib nyiab ces nws ua hauj lwm ua yoj ua yeeb xwb ces nws yeej tseg tsis tau nyiaj na. Ces nws txawm hu rau kuv tus tub hais tias, me tub, es kuv txom txom nyem li, txij li koj txiv wb sib nrauj tag ces no Kuv tus kheej ces kuv tsis muaj dab tsi li lawm na. Es tswv tsev yuav muab kuv ncaws tawm tsev na, koj txais puas tau ib qho nyiaj rau kuv? Txawm hais li ntawd na. Ces tej tub hluas ntawd mas lawv yeej ua hauj lwm thiab tab sis yuav kom lawv muaj ib pob nyiaj no ntau lawv tsis muaj thiab na. Ces kuv tub txawm tias mas, es no koj yuav yuav pes tsawg na? Ces nws txawm hais rau kuv tus tub tias me tub, es kuv twb tseg tau ob peb lub hlis no them tsis tau nqi tsev li lawm, niag tsov tom dag ntawd nws niam dag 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 kuv no, kuv nrauj koj txiv tag, nws muaj ob niag poj niam nws twb tsis yuav kuv. Kuv nyuaj nyuaj siab kuv mus ua hauj lwm ua yaj ua yeeb xwb kuv tsis muaj nyiaj, es lawv twb npav qhov yuav hu pho lis rau kuv xwb. Tej zaum koj yuav tau pab ob lub hlis ntawd thiab rau lub hlis no, es kom kuv tau lub tsev no nyob, tsis li ces ntshe txog kawg ces kuv kawg rov qab mus nrog niam tais lawv nyob xwb. Ces kuv tub nws txawm hais tias niam, es kuv pab tsis tau koj ntau npaum li ntawd na. Kuv pab los tej zaum kuv tsuas pab tau ib lub hlis xwb, ho yog koj yuav kom pab lub hlis no mas kuv yeej hais ncaj rau koj tias kuv tsis muaj nyiaj npaum pab. Ces nws txawm quaj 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 rau kuv tus tub na. Ces kuv tus tub tsim nuj ntawd los nws zoo li nws thiab mas nws twb tsis paub txog hais tias nws niam no na twb tsis hlub kuv lub neej thiaj tawg lawm. Ces nws mam li yeej nco nco nws niam, kuv tus me tub ntawd na, nws niam txawm liam npaum li cas los nws yeej muaj ntsis tuaj nws niam tog, nws tsis tshua tuaj kuv tog. Ces no nws niam txawm rau tswv yim rau nws na, nws niam txawm tias me tub, koj tsis muaj, koj pab mus taij koj txiv, tab sis koj txhob qhia tias yog koj muab rau kuv, koj tsuas tias koj tau kev txom nyem no kom koj txiv pab koj xwb, vim thaum kuv tseem yuav koj txiv ces kuv yeej paub tias koj txiv yeej muaj nyiaj na. Koj txiv tshuav ib co nyiaj koj txiv coj mus tso koj txiv lub npe xwb, vim hais tias koj txiv cem cem kuv tsis tshua ntseeg kuv. Koj mus taij kom koj txiv muab rau koj, mas koj tsoom qhia tias yog kuv. Ces ob niam tub txawm rau tswv yim ces kuv txawm tsis paub. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces kuv tus tsim nuj txawm cia li hu rau kuv ces nws txawm tias dad, kuv muaj lus xav nrog koj tham. Ces kuv tias me tub, koj muaj lus dab tsi na? Ces nws tias dad, es kuv nij qhov nyiaj siv na, mas nws ib txwm tsis thov kuv nyiaj os. Ces kuv txawm tias me tub, es no ua cas koj nij nyiaj na, koj twb muaj hauj lwm khov kho ne? Nws tias dad, kuv yeej muaj hauj lwm khov kho mas, tab sis mas kuv muaj ib qho teeb meem na, kuv tshuav ib daim credit card, kuv tsis tau hais rau koj tab sis kuv muab tshoj yuav ub yuav no li, kuv them tsis tau. Tam sim no ces kuv tseem txom nyem, yog koj kam no ces koj muab rau kuv, lwm hnub yog tias kuv muaj ces kuv txais rau koj. Ces yus tus tub yus yeej hlub ne, ces kuv txawm tias me ntxawg, es koj qhov credit card yog pes tsawg? Mas kuv tus poj niam lub nqi tsev ces ib lub hlis no ces nws them 800 tawm os. Thaum no ces kuv tus tub txawm hais rau kuv tias dad, es kuv xav yuav li uas 1600 1700. Ces kuv tias ua me tub, es koj cov credit card yog pes tsawg na? Nws tias dad, kaum tawm txhiab tab sis kuv tau ob lub hlis no past due lawm kuv them tsis tau, yog koj muab tau li ntawd ces koj txais rau kuv, ntev ntev mus yog hais tias kuv khwv tau kuv mam ntxiv rau koj. Ces kuv txawm tias me tub, ua li mas kuv mam li muab 2000 kiag rau koj coj mus them kom tas sai txhob tiv nqi ntxiv lawm na. Es kuv yog koj txiv xwb ces no yog muaj los koj ho muab rau kuv, tsis muaj los tsis ua cas. Nws txawm tias aw, ces kuv txawm muab tau 2000 rau nws. Ces nws nqa mus txog ces nws txawm muab coj mus rau nws niam them nqi tsev xwb na. Yog li no kuv yeej tsis paub ces kuv yeej tsis noog txog li lauj. Ces tom qab nws txais qhov nyiaj ntawd tag tau ib lub hlis ntau xwb, ces Maiv Muas lub tsheb uas thaum wb sib nrauj kuv muab rau nws ntawd lub muffler to loj loj, ces nws ho tsis coj mus hloov uas ces zoo nkaus li lub niag tsheb tsis zoo. Ces nws coj mus pov rau tom lab ces lawv tias yuav tsum kho nyiaj ntau li ub li no no ces nws tsis muaj nyiaj thiab ces nws cia li kom kuv niag tub nws mus cab lub niag tsheb coj los pov rau tom niam tais lawm ces nws tsis kho li ces nws tsis muaj tsheb caij li na. Ces kuv mas kuv muaj ob lub, tiag tiag mas wb muaj li peb lub tsheb os tab sis wb sib nrauj tag ces kuv muab lub ntawd rau nws ces kuv tshuav ob lub. Ces kuv tshuav lub truck thiab kuv lub SUV me. Ces thaum no ces nws rov qab hais kuv tus tub kom no kuv tus tub tuaj mus taij lub tsheb no los mas. Tab sis kuv tus tub los nws txawj txawj dag thiab na ces kuv txawm ntseeg nws ces kuv tus tub txawm tuaj hais rau kuv tias dad, es koj lub SUV koj twb tsis tsav li, koj tsav koj lub truck xwb, koj puas kam muab lub ntawd rau kuv tsav? Ces kuv tias a, ua cas koj hais li ko na es koj twb muaj koj lub ne? Ces nws txawm teb tias dad, kuv lub es noj roj loj loj kawg li os. Ces yog tias caij lub ntawd xwb ces tsis muaj nyiaj yuav sam roj npaum li ntawd. Es dad, koj twb tsis tsav ces muab rau kuv tsav. Ces kuv txawm tias me tub, kuv tseem ua nej txiv nyob rau ntawm no ces muaj dab tsi los kav tsij tuaj coj mus tsav. Ces nws tuaj coj kiag kuv lub tsheb ces nws muab mauj kiag rau nws niam na. Yog li no nws niam thiaj li tau kuv lub tsheb ntawd tsav tsav mus mus los los lauj, ces kuv txawm tsis paub li ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub ces kuv tus ntxhais txawm hais no rau kuv na, kuv tus ntxhais txawm tias, Dad, are you and mom back together? Nws hais lus Meskas ntawd rau kuv na ces kuv tias no, wb twb sib nrauj tas lawm. Koj niam ib txwm twb tsis hlub kuv thuam thuam kuv ne es kuv twb tso koj niam mus rau koj niam txoj kev ywj siab lawm, ua cas nej tseem hais li ko na? Ces kuv tus ntxhais tias, oh, ua cas Mam hu rau kuv tias kom kuv nrog Mam wb mus sab pem ne, Mam ho tsav koj lub SUV na. Txawm hais li no rau kuv ces kuv ceeb tag li ces kuv tias ha, ua cas nws thiaj li caij lub SUV na? Es lub ntawd kuv twb muab rau koj tus nus Tsim Nuj ne, nws twb tias nws yuav caij lub ntawd mus hauj lwm ne. Ces kuv tus ntxhais tias, kuv twb mus tom Tsim Nuj tas li tsis pom koj lub tsheb nyob tod a, tab sis mas tuaj tos kuv es mas caij es kuv tsis nco qab noog kuv niam lawm na, kuv tsis nco qab noog kuv niam lawm, kuv thiaj li tias kuv hu noog koj seb yog li cas. Ces npau kuv taws ceev ceev ces kuv tias me ntxhais, puas muaj npaum koj hais ntawm koj mas? Yog tias muaj npaum ko no ntshe yog Tsim Nuj qiv coj mus rau koj niam xwb pob. Ces kuv tus ntxhais tias, o, thov txim os dawv, kuv tsis paub os, kuv twb zoo zoo siab hais tias kuv niam caij koj lub tsheb es ntshe kuv niam neb rov qab los ua ke lawm. Thov koj tsis txhob qhia kuv niam thiab koj txhob qhia rau Tsim Nuj hais tias kuv yog tus qhia koj, tsam ib pliag ces kuv raug teeb meem. Ces kuv thiaj tias me ntxhais, nej cov me nyuam no ua cas nej yuav mus zais siab tag npaum li? Tsis yog koj twb paub thiab koj tsis qhia rau kuv los cas? Koj niam wb twb sib nrauj tag khoom vaj khoom tsev, wb twb muab sib faib tas lawm na. Koj niam teej koj niam tug koj niam twb tau tas lawm, ho kuv li ces yog kuv li lawm xwb na. Nws tsuas yog kuv teej kuv tug lawm xwb, es yog vim li cas es thiaj li ua tej yam txawv tag npaum li no? Ces kuv muab kuv tus ntxhais tsaws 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 tag ces kuv thiaj hu kiag rau Tsim Nuj ces kuv tias me tub, es koj puas tsav lub tsheb kuv muab rau koj na? Ces nws txawm tias dad, yeah. Kuv tias tub, koj txhob dag kuv na. Ua cas koj yog kuv tus me tub cas koj yuav dag tag npaum li ntawd? Puas yog koj tuaj qiv lub tsheb no mus rau koj niam caij xwb na? Ces nws nres lawm ib pliag ces nws hais tias yog mas dad. Kuv tias ua cas koj siab phem tag npaum? Koj puas paub tias koj niam ntxub kuv tshuav tuag ho txij thaum sib nrauj no tag na, kuv twb tsis xav ntsia koj niam lub ntsej muag na. Koj niam ua saib tsis taus kuv, rhuav kuv ntsej muag ua kuv puas koob puas npe tas. Es koj niam li es koj niam twb tau tas tshuav kuv li xwb. Es koj niam twb nim khab khab hais tias koj niam nrauj kiag kuv mus tom ntej mas txiv neej sib ua hnyev. Es ua cas koj niam tsis mus nrhiav ib tug txiv neej es los mus khwv rau koj niam siv na? Es koj niam mus caij lawv tej tsheb es koj tseem tuaj nqa kuv lub thiab. Me tub, koj siab phem dhau na. Es cov nyiaj thaum ub koj txais ne puas yog koj txais mus rau koj niam? Thaum no ces kuv tus tub npog tsis tau ces nws tias yeah dad, I'm sorry. Twb yog kuv niam them tsis tau nqi tsev, kuv niam lub nqi tsev ib hlis no 800. Yog tias kuv tsis nqa ib qho nyiaj rau kuv niam ces tswv tsev muab kuv niam ncaws tawm tsev. Es kuv los kuv nyuam qhuav hauj lwm tsis ntev xwb es kuv kuj tsis muaj nyiaj no ntau thiab kuv pab tsis tau, kuv thiaj li tuaj borrow koj xwb. Tab sis dad, kuv hais no rau koj, kuv mam li them koj rov qab. Lwm hnub yog tias kuv khwv tau ces kuv yeej yuav muab, kuv yeej tsis yog hais tias kuv qiv es kuv tsis muab rau koj. Npau kuv taws kuv tias, kuv hais no rau koj nawb tub na, kuv muab saib mas tam sim no koj xaiv koj niam koj tsis xaiv kuv. Tab sis koj sim xav seb lub neej no tawg koj twv seb yog tim kuv los tim koj niam. Ces nws xav xav ib pliag nws txawm tias, kuv yeej paub tias tim kuv niam mas txiv, tab sis txawm li cas los kuv hais rau koj tias, vim kuv hlub hlub kuv niam na, txawm phem txawm zoo los kuv niam yeej yog kuv niam. Mas kuv niam txawm liam npaum li cas los kuv yeej tso tsis tau kuv niam, thov koj zam lub txim pub. Os, nws txawm hais no ces kuv hais rau nws tias, koj cia li uas mus coj kuv lub tsheb rov qab tuaj rau kuv hnub no na. Ces nws tias, es kuv niam mus out of town lawm, kuv niam los tso, rau qhov tias kuv niam yuav mus ib qho hauj lwm nrog niam tais lawm. Kuv tias thaum twg mam los? Nws tias lawv vas thi. Kuv tias thaum twg los ces mus nqa kiag tus key thiab mus tsav kiag lub tsheb los na, thiab koj puas tau koj niam tus xov tooj? Ces nws txawm tias tau kawg. Kuv thiaj li yuam kuv tus tub Tsim Nuj muab no Maiv Muas tus foom rau kuv. Ces thaum kuv tau kiag no tus foom ces kuv thiaj li hu rau nws. Ces nws yeej paub kuv tus xov tooj os, nws txawm txais nkaus na, nws xav tias ntshe kuv tseem nco nco nws ntshe kuv hu rau nws no na. Ces nws tias hello no ces kuv tias Maiv Muas. Nws tias dab tsi koj txiv? Kuv tias a, txhob hu ua koj txiv os, koj thiab kuv wb tag lawm, koj cia li tuav kiag kuv lub npe xwb los tau. Ces nws tias cas koj chim luaj na? Kuv tias Maiv Muas, Koj ncaim kuv mus tau ob peb lub xyoo no, txiv neej puas sib huas hnyev koj na? Koj puas mus tau ib tug txiv neej hlub hlub koj? Ces nws txawm ntsiag lawm ib pliag ces nws tias, Koj txiv, koj txhob hais li ko rau kuv. Thaum yus tseem muaj txiv ces luag tej niam qhuas qaib qhuas tsau, yus nrauj txiv kiag ces cov neeg zoo ces yog luag tej txiv xwb, ho cov neeg liam liam ces yus twb tsis xav tham thiab. Es kuv tseem nyob ntawm no tsis tau muaj tus hlub es, puas yog koj tseem nco kuv koj thiaj hu kuv na? Npau kuv tawm kuv tias, Maiv Muas, kuv tsis nco koj lawm na. Yav tas los ces kuv twb muab tsuj nti ntawm taw, tab sis koj khav theeb tag npaum li ko ua cas koj yuav yuav nyiaj koj tsis tuaj hais kiag kuv, es txaus qiv txaus txais los kuv qiv txais rau koj. Koj yuav yuav tsheb cas koj tsis hais kuv, es koj tseem muab wb tus tub ua ib tug neeg tuag nruab nrab na, siv wb tus tub tuaj hais kuv, tuaj mus txais nyiaj rau koj them nqi tsev, tuaj mus qiv kuv lub tsheb rau koj tsav. Kuv hais rau koj na, kuv muab li ob peb hnub tom ntej no kuv tus tub hais tias koj tsis nyob tsev lawm, koj los txog ces koj cia li xa kuv lub tsheb tuaj rau kuv. Au, kuv tsis xav pom koj, koj xa rau kuv tus tub na, es tub xa rau kuv. Ua cas lub tsheb xwb koj twb tsis muaj caij na? Ces nws txawm tias, Es txom txom nyem mas, thaum nrog koj nyob es kuv kuj xav tias no kuv mus nyob kuv es yuav zoo no, tab sis kuv mus nyob kuv es kuv niag zog tab taj, kuv muaj muaj kev nyuaj siab thiab kuv twb mus ua tsis tau hauj lwm. Es tam sim no ces kuv los mus ua part time me ntsis xwb, tub tseem pab nrog kuv them nqi tsev txhua txhua lub hli thiab os. Twb tsis pom qab mus taij leej twg li thiaj li hais koj xwb mas. Es kuv paub tias yog kuv hais koj los koj tsis kam, kuv thiaj li hais me nyuam, es me nyuam thiaj li txais koj. Es koj tsis xav txog no dab tsi ntau los koj tsum xav tias kuv twb los ua koj tus poj niam ib zaug, es twb los yug tau tub tau kiv, es cov me nyuam no yog wb ob leeg yug, wb ob leeg roj ntsha no, lawv yeej tsis tso wb tseg os. Es koj txhob cem cem kuv thiab. Kuv ces tes li tes taw li taw, niaj hnub nim no nrauj txiv tas, tej neej tsa twb saib tsis taus. Kuv twb tau thov kuv niam lawv hais tias no them tsis tau nqi tsev kuv mus nrog lawv nyob, los kuv tus nyab nim ua qhov muag qauj les xwb, ua rau kuv tu tu siab os. Es kuv hais li no na, txawm li cas los koj txhob cem cem kuv, kuv los txog tsev ces kuv mam li kom me nyuam tuaj coj lub tsheb rov qab los rau koj. Ces kuv tias ua li ntawd na, yog koj los txog tsev no ces me nyuam kav tsij coj tsheb tuaj rau kuv, kuv tsis muaj dab tsi uas yuav ua nrog koj lossis hais nrog koj lawm. Koj txoj kev liam ntawm koj na, kuv yeej ib txwm hlub koj. Koj khav khav koj tus kheej, koj paub lawm pom tsis pom deb dag siab tsis nqig. Koj tawm mus li ko koj thiaj li paub hais tias lawv sib huas hnyev yog dab tsi. Kuv xav tias tau ob niaj ob peb lub xyoo no koj twb mus muaj tus hlub koj mus yuav txiv ces koj tseem niaj hnub nyob na. Ces nws ua twj ywm tsis teb kuv. Yog li no tau ib lub vij tom qab ces kuv tub txawm xa lub tsheb tuaj rau kuv. Xa tuaj txog ces muab lub tsheb ua sw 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 ho, xyov nws tsav nws li cas li ces lub mov flawm mas nrov loj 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 ho. Kuv muab saib mas ua dub nciab xwb na. Ces kuv chim chim kawg ces kuv tseem muab lub tsheb no coj los mus tsheej ua los kho ub kho no tag ces kuv npau npau taws tab sis kuv kuj xav tias kav liam, li cas los nws twb xa lub tsheb tuaj lawm ces xij peem. Thaum no kuv thiaj li tig mus hais rau Tsim Nuj tias me tub, kuv tsis ntseeg koj lawm na. Lawv niaj lawv zaus yog tias koj yuav txais nyiaj ces kuv yuav tsis kam lawm. Yog tias koj yuav yuav qee yam na es koj nyiaj tsis txaus ces yog tias kuv pab tau koj na, ces kuv pab kiag koj xwb. Tab sis yog tias kuv pab tsis tau koj na, ces kuv tsis pab. Ho yuav kom tias zoo li zaum tas los es koj tuaj txais nyiaj kuv muab rau koj ces kuv tsis ntseeg koj. Nws thiaj teb kuv tias, Dab, kuv paub mas, kuv thov txim, qhov kuv ua no yeej tsis yog tsis nyob yees rau koj lawm. Tom qab dhau mus li ntawd ces Maiv Muas pheej hu rau kuv na, ces kuv pom nws niag npawb foos ces kuv thab niam khe teb. Ces nws hu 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 ob peb zaug hu nruab hnub hmo ntuj ces muaj ib zaug ces nws txawm sau ntawv rau kuv tias, Honey, kuv thov txim rau yav tag los, kuv yeej paub tias kuv yog ib tug neeg phem, ntshe koj yuav tsis zam txim rau kuv. Yog tias tig tau lub sij hawm rov qab ces kuv yeej hais ncaj rau koj tias kuv yuav rov qab los yuav koj los hlub koj. Ua cas ib sij huam xwb kuv niam mus yuam kev lawm tiag tiag li. Kuv tu siab tag npaum li honey. Nws txawm seev seev li ntawd, kuv thab niam quav ntsej. Nws sau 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 ces muaj ib zaug kuv npau taws ces kuv thiaj li muab nws niag xov tooj nplaj kiag. Ces tom qab kuv muab nws niag foos nplaj tas ces tej zaum nws sau tsis tau ntawv rau kuv lawm na. Ces muaj ib zaug ces kuv cov me nyuam ua birthday rau kuv tus ntxhais nkauj ntxawm, ces lawv caw nws tuaj ces kuv mus. Lawv yeej tsis caw leej twg, lawv caw lawv cov phooj ywg thiab caw ob leeg ua niam ua txiv xwb ces nws tuaj ces nws tib tug mas zoo nkaus li ntsej muag ntsws tas ho zoo nkaus nws nyuaj nyuaj siab ces nws tsis zoo li thaum nrog kuv nyob es ua zam seev es muaj plhus ntxiag na. Nws tuaj zaum tib tug zoo li cas nws muab kuv ntsia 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 ces kuv thab niam quav ntsej li. Me nyuam ua khaub poob ces kuv mus daus khaub poob noj, kuv mus noj khaub noom tag ces kuv sawv mus nyob nraum zoov xwb rau qhov tias nws nyob hauv tsev ces kuv thab niam ntsia nws vim kuv laj laj ntsia nws ces kuv txawm mus tham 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 foo nraum zoov. Ua cas tos nco xwb nws tawm plaws tuaj txog na rau ntawm qhov chaw kuv tham foo ces nws tuaj muab kuv ntsia ntsia tag ces kuv khiav kiag mus rau nram tsob ntoo. Ces ua cas kuv mus rau nram tsob ntoo, kuv mus ib ntawm lub hauv paus ntoo tham tham, tos nco kuv ntsia nws twb sawv kiag ntawm kuv ib sab. Ces kuv tsis paub tias xyov nws ua dab tsi rau kuv na, ces kuv txawm hais rau kuv niag phooj ywg tias, Thaub, kuv mam hu koj rov qab, kuv tseem busy. Ces kuv muab kuv niag phooj ywg khwb. Ces nws cia li tsa suab hlo quaj rau kuv nrov vwg na, nws cia hais rau kuv tias, Koj txiv, txawm phem txawm zoo los tej me nyuam no muaj dab tsi los twb hais wb ob niam txiv no tuaj, koj zam txim pub rau kuv, kuv yuav rov qab los nrog koj nyob, kuv mus yuam kev lawm. Kuv tias, Ntuj, tam sim no tshav koj ntuj puag nram kwj ha os, kuv tsis yuav koj lawm os Maiv Muas. Koj txoj kev zoo nkauj rau twg na? Ces nws txawm teb kuv tias, Koj txiv, txoj kev zoo nkauj ces yuav tsum yog muaj nyiaj xwb thiaj ua tau. Kuv mob mob na, tam sim no mob mob kuv tej qij txha no, kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas li. Yog tias kuv sawv ntev ces mob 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 kuv lub duav ces kuv txheem duav kiag xwb. Ho yog tias kuv tsis sawv kuv zaum ces kuv yeej hnov mob kuv tej no nkag zim rau kuv ib ce li no. Es kuv hais rau koj tias no, kuv muab xav txhij xav txhua lawm es kuv yeej ua tau ua yuam kev, koj zam txim rau kuv, wb rov qab los nyob ua ke rau qhov wb cov me nyuam ntsuag ntsuag no thiab tsis muaj niam muaj txiv lawm ces zoo nkaus li lawv twb tsis muaj ntsej muag, wb ua phwj rau wb cov me nyuam. Es koj yuav kom kuv haus dej, koj yuav kom kuv tua nyuj los thov koj los kuv tuaj yeem ua tag nrho ib puas tsav yam tshuav koj txais kuv rov qab. Npaum kuv tawm kuv tias, Kuv tsis txais koj rov qab na. Koj kav tsij mus kom kawg, koj txhob hais rau kuv, koj rov qab los ces yog xyob txhiaj rau kuv xwb. Ces nws thov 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 kuv ces kuv thab niam quav ntsej. Ces hnub ntawd kuv khiav los tsev ces nws muab lus hais me nyuam kom me nyuam hais kuv tib si ces kuv cov me nyuam hais kuv kom kuv lees lawv niam, kuv tias, No, kuv tsis lees koj niam lawm, nej txhob hais kuv na, nej hais ntau ces kuv ntshav siab rau nej. Thaum no kuv yeej tsis tau muaj hluas nkauj thiab tab sis nws pheej hu tas li rau me nyuam kom me nyuam hais kuv ces rhuav rhuav kuv ces kuv thiaj txiav txim siab tias, Yuav kom ua tau nws txhob thab kuv ntxiv lawm ces kuv yuav tsum muaj ib tug xwb. Yog kuv muaj ib tug es kuv tawm rooj plaws kuv qawm lias tus tib neeg ntawd khawm nws ncuj ncia ces nyaj nws thiaj li tso tau kuv no ces kuv thiaj li txiav txim siab mus tham hluas nkauj ne. Ces kuv thiaj li mus tham tau kuv tus hluas nkauj ces, o, tom qab no nws hnov thiab nws paub txog tias kuv muaj hluas nkauj lawm mas khib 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 nws, nyob nyob muaj ib hmos nws ib ce txhav tas, es nws tus niam hluas tseem tuaj muab nws zuaj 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 nws yuav luag tuag. Thaum nws hnov tias kuv muaj hluas nkauj xwb nws plawv yuav luag nres. Es nws tus niam hluas thiaj li muab tham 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 rau tus ub tus no tias, Ntuj, kuv tsis paub txog Maiv Muas lawv tej neeg li os. Ua raug ua dig liam tas nkawd lub neej tawg tag. Tab sis tom qab no ces nrhiav tsis tau ib tug txiv zoo li uas txiv laus li lawm ces cia li ua lub neej yuam kev rhuav. Thaum nws hnov tias txiv laus muaj hluas nkauj, nws pom tus hluas nkauj thiab txiv laus nkawd ua ke thiab cov duab mas nws mob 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 siab, nws ib ce txhav tas, nws hais tias nws lub plawv tshee tshee tshee. Nws hu rau kuv kom kuv mus muab nws zuaj. Kuv thiaj muab nws zuaj zuaj zuaj, kuv thiaj nug nws hais tias, Koj ua li cas koj yuav mob siab tag npaum li ntawd? Nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias, Ua cas wb twb sib nrauj tas lawm es kuv tseem mob siab tag npaum li. Kuv hnov hais tias nws muaj tus tshiab xwb es kuv cia li noj tsis qab, pw tsis tsaug zog li lawm thiab. Es nws mam li piav li ntawd mam li tham li ntawd na. Es kuv tsis tau taub cov neeg no li os. Yog yus twb paub tias yus tus txiv yog ib tug neeg zoo es cas yus tsis ua lub neej kom zoo, yus ua raug ua dig, txog thaum kawg yus thiaj li tau mob li no. Es lawv muab tham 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 tham, kuv thiaj li hnov txog tej no ces kuv thab niam hais dab tsi kuv tsis tias, nws twb khav hais tias dhau kiag kuv ces txiv neej yuav sib huas hnyev no ne. Es cas tsam no nws tseem khuv xim kuv na. Yog tias nej tau ntsib nws ces nej hais rau nws tias tus zoo li kuv no xwb tsis muaj dab tsi zoo rau nws khuv xim, nws txhob khuv xim kuv los. Thaum kuv tseem hlub nws na, es kuv saib nws rau roj rau ntsev nws twb saib tsis tau kuv. Ces tam sim no ces nws tsis muaj qab hau rau kuv lawm, nim no kuv twb mus muaj ib tug neeg hlub hlub kuv lawm, nws tsis txhob cuam tshuam kuv lub neej, tsis txhob los tau los hais lus, tsam ib pliag ces kuv tus hluas nkauj hnov ces kuv tus hluas nkauj ho muab kuv tso thiab. Ces kuv thab niam quav ntsej nws, lub sij hawm dhau mus zuj zus ces kuv tus hluas nkauj wb yeej los mus nyob ua ke, wb tseem tsis tau sib yuav, wb tseem npaj tias wb yuav mus travel kom txaus xyoo puav tom ntej no wb mam li ua ib rooj tshoob loj loj rau wb. Ho nws ces nim no ces xyov nws mob qhov twg, nws cia li mus thov tau nyiaj xiam ces nws los mus nyob cov tsev apartment uas tsev luam ntawd xwb. Ces nws ntsoos ntsoos kawg, tsis muaj ib tug hluas nraug tham nws li as. Zoo nkaus cov niag nraug nrab no yog tias koj muaj muaj mob no ces lawv ntshai tham yus thiab ces nws niaj hnub taij cov me nyuam nyiaj, mus qhov twg los nws tos cov me nyuam thauj, yuav mus ib qhov twg los hais tias kom me nyuam muab nyiaj rau nws sam roj xwb os niam Neej Vam. Es kuv thiaj li muab txoj no coj tuaj rau koj hais. Peb ua neej nyob txhob khav khav thiab. Thaum yus tus txiv hlub yus tsis cia hlub ne, yus mas niam khav plhws ntshis yus tej me pob tw tias yus zoo zoo nkauj dhau kiag ntawm yus tus txiv ces txiv neej yuav sib huas hnyev. Tej no yeej tsis muaj tseeb na, nyob rau tiam tshiab no koj tseem zoo nkauj, koj tsis muaj nyiaj thiab koj tsis tij lim, koj tsis tsheej haj, tus txiv neej zoo zoo luag yeej tsis yuav koj na. Yog tias koj ho muaj muaj nyiaj no ces tus liam liam los thawj koj mas, tab sis mas dhau ntawd ces tsis muaj qab hau dab tsi. Poj niam zoo nkauj muaj coob muaj ntau tej tug twb tsis tau txiv yuav. Txhob khav khav theeb li kuv tus qub poj niam no tsam ib pliag ces txog kawg ces yus nyob yus ib leeg xwb os. Es ua tsaug ntau ntau rau koj pab hais kuv txoj no niam Neej Vam. Yog li no nyob rau txoj no ces kuv muab hais los tso tseg li no lawm xwb. Qhov kawg no ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej koom koom kuv thaum pib ti nkaus rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus thiab lwm zaj, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.